na kupikisana ndi kandizipani zawo kandoyimba paokha ndipo pa nthawi yovota munthu ukapita kokavota kuja ukaonesa kandi certificate yako ija kuti adziwe kuti unalembetsa akazindikira kuti unalembetsa akakupasa pepala ballot paper limene ukatenga pepala lija nkulowa nawo mkachipinda kaja umakhala wekha ndikusankha kuti ine ndifuna ndivotere uje ukachonga malinga ndi kufuna kwako kenako ukatuluka utalipindapinda pepala lija nkudzalika mu ballot box yoonekera pagulu kuti ndi yoyo ndipo tikamaliza tonse kuvota ma ballot papers aja ma ballot box aja kukhuthulidwa pamaso pa azipani ndi ena amene angakhale kuti alipo kuti aonerere zimenezozo ndipo amapangika ndondomeko za kawerengedwe kamavoti kuwerenga timawerenga pepala lililonse palokha palibe zonena kuti mashina amene wawa adzagwiritsidwa ntchito nkuyamba kupanga zina zake zodabwitsa kuwerengera anthu akavote kuwerengera kapena chani ayi nditambalani apa tiwerenge chabwino nkumatchula ndithuto iyi ndi auje iyi ndi auje nkumaonerana pamene pachaka kuti zonse zikuchitika mwachilungamo chabwino mwina Mungu yankhaso funso limene adafunsa aphiri mayiphiri zikoma kwambiri mayitaonga phiri ku area 36 anafunsa kuti kodi ineyo ngati ndalembetsa kuno kapena kwina kulikonse koma pa tsiku la mavoti ndikufunika kuti ndikakhale ndi mayi yanga ndikasamalire kawachibale wina amene mwina mwake sakupeza bwino kodi ndingathe kuvota chimene ndimafuna kunena nchona kuti chisankho chimayendetsedwa ndi malamulo ndipo malamulo amapangisa kuti chisachitike china chake chodzidzimutsa ngati kuti simunakonzekere chisankho timafuna kuti tikonzekere pa chilichonse mwaichi ndinene ndondomeko izi pano tikupanga kalembera wa mayina mkaundula wa voti tikachoka pamene popo idzafika nthawi yoti tiloleze kuti amene analembetsa kuno koma afuna kuti akavotere ku Blantyre apite ku Blantyre ku center kumene afuna akavotere kuja akapemphe kuti ndifuna kuti ndipange transfer ndidzavotere kunoko tikachoka pamene popo ndiye kuti mayina aja amadzakonzedwanso nkwayika pamodzi ndiye timapereka mpata kuti mukaone ngati dzina lanu lili mkaundula wa voti ndiye ngati ine ndikudziwa kuti ndalembetsa kuno koma ndifuna ndikavotere ku Mzimba ndiye ndakuti ndipite ku Mzimba kuja ndikatsimikize kuti pa tsiku limene ndinkapempha kuti andipange transfer ija kodi zatheka ndipo ngati zili choncho ndiye kuti ine ndikavotera kumene kujako mwaichi tikamadzapanga print voters register yonena kuti anthu akavotere idzakhala ya anthu amene analembetsera kumeneko kapena anthu amene anapempha kuti apange transfer akavotere kumenekoko izizi zadzidzidzisi palibepo ndondomeko yake yonena kuti tingavomereze kuti munthu wina angobwera kunena kuti oyapo pezapo ndabwera kunoko mwadzidzidzi kumatenda mundilole ndivote ayi tikapanga choncho tikuphwanya malamulo komanso titha kubweretsa chisokonezo chifukwa chonena kuti azathu achipani aja amafuna kuti atsimikize kuti chiwerengero cha anthu amene akuvota chikugwirizana kapena chikuchepera ndi anthu amene analembetsa choncho wina aliyense kuti pa ndondomeko ya mayina kaundula wa mavoti kaundula wa mayina mu mayina mkaundulawa akakhala kuti dzina lake palibe amene sangaloledwe kuvota choncho tingopempherera kuti zimenezozo mayitaonga zisachitike mukavotere kumene mwalembetsera komanso wina aliyense tingopemphera choncho kuti zisachitike zimenezo amene Hastings Bota, Director of Electoral Services ku Malawi Electoral Commission MEC kuyankhapo mafunso komanso anthu amene mukufunsa kuchokera madera osiyanasiyana inenso pano ndi mafunso anga ndafunsa mafunso ena tufuna kuti tikangomwera madzi pang'ono tili ndi Tiyamike Tung'ande kuchokera ku NRB amene ndi Principal Registration Officer komanso Esme amene ndi Esme Chisepeya omwe ndi Regional Elections Manager amene ndi chigawo chapakati komanso Hastings Bota, Director of Electoral Services ine ndamano chikonso bwanji tikamwereka madzi pang'ono tikabwera 0886 074 594 ndiye nambala ya ndemanga komanso mafunso tidzafikire pamenepo ikoza kusintha zinthu voti yanga bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission
likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 novemba mpaka pa 11 disemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, Mzimba; chigawo chapakati, Lilongwe ndi Lilongwe City; chigawo chakummwera, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Malo olembetsera voti adzatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo, kuphatikizirapo loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapena amene adzakwanitse zaka 18 pofika tsiku loponya voti lomwe ndi 16 September 2025. Anthuwa akhale kuti anabadwira kapena amakhala kapena kupanga bizinesi kapena kugwira ntchito ku dera limenelo. Popita kukalembetsa, chonde tengani umboni wakuti munalembetsa mkaundula wa unzika monga chiphaso chanu cha unzika, ngakhale chimene masiku ake ogwira ntchito anadutsa expire. Kwa amene munalembetsa unzika koma ziphaso zanu sizinatuluke, pitani ndi umboni umene anakupatsani oonetsa nambala yanu ya unzika, ndipo akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Ngati umboni wa unzika watayika, kung'ambika, kusweka, kufufutika kapena kusowa, pitanibe kumalo olembetsera voti, ndipo ogwira ntchito ku NRB omwe akakhale pamalo olembetsera voti akakuthandizani pokupatsani risiti la umboni lina lomwe mukagwiritse ntchito polembetsa mkaundula wa voti. Ngati simunalembetse unzika, pitani pamalo akalembera wa voti, ndipo ogwira ntchito ku NRB akakuthandizani malingana ndi malamulo komanso ndondomeko zolembetsera anthu mkaundula wa unzika. Chonde kumbukirani kuti gawo lachitatu la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 28 Novemba mpaka pa 11 Disemba 2024 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, Mzimba; chigawo chapakati, Lilongwe ndi Lilongwe City; chigawo chakummwera, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Atsogoleri a zipani, mashado, mafumu, atsogoleri a chipembedzo ndi ena onse, chonde limbikitsani anthu anu akalembetse mkaundula wa voti tsiku lotseka lisanakwane. Ngati munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, chonde musalembetsenso mu gawo lachitatu. Ngati mwasamuka kumene munalembetsa mu gawo loyamba kapena lachiwiri, dikirani, nthawi ya matransfer ikubwera ndipo mudzatha kusintha malo ovotera. Chonde musakalembetsenso kachiwiri. Kulembetsa koposa kamodzi mkaundula wa voti ndi mlandu. Chonde musavale makaka achipani pamene mukupita kukalembetsa voti. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu. Takulonderanso ni ku gawo lotsiriza la programu imene ya dziwani za kalembera wa kaundula wa voti. Programu itilayamba padzana paja ndipo ikupitirira mpaka na lero. Cholinga chake anthu mumvetsetse bwino ndi kutsatira bwino zokhudzana ndi kalembera wa kaundula wa voti amene kodi zikuyenda motani, zikuchitika motani. Pano tili gawo lachitatu la kalembera ameneyi. Phase 1, phase 2 idachitika kale. Mukutitsatira pa Radio 1, pa MBC TV 1, komanso pa MBC Digital. Ndeti manena kuti MBC Digital yo ena nkusakasaka osampeza. Mukasecha mumpeze kuti ndi woposa anthu owatsatira makamaka ma followers 646,000 followers. Ikaposa pamene konde kuti ndi imeneyoyo. Chitani like, pangani follow ndi kuti ikhati kutsatana bwino lomwe. Kumanena kuti tikafika tifikire ma 10 follow 0886 074594. Hello. Yes, hello. Hello, Masira Banji bwana. Masira Banji bwana. Ndasweranso ine ndemalo chikonso ine ndikudziwe. Ine Destiny Phiri from Mchinji. From Mchinji Phiri mukutsatira bwino program iyi. Yes. Muli ndi funso kamene ndemanga? Manga ndi funso. Chabwino. Yes, pozindikira kuti kuvota ndi constitutional right ya malo ina aliyense. Andi njira imene tinagwirizana kapena njira yovomerezeka yokuti munthu akhale wovomerezeka kuvota ndi kuti amene alembetse. Kulembetsa kumafunika chiphaso cha uzika.
Ndeba lima scenario zena naiyamba nkhani imeneko masimu nayimalizitse. Scenario yakuti mwina ma fingerprints aja machita kale magamba kale aja zakanika. Paliso ma scenario zena kuti mwina anthu kukanika kutuluka chithunzi chawo. Ineyo I have that experience. Zimwe zimachitika ndithu kuti even nthawi ya NRB registration mapezere ena zithunzi zakanika mwina nkufika ponena kuti akava ndekuti ID singatheke. For the system oyo demands ma processes ngaramineo. Now, considering the fact that voting is a constitutional right ya muntu finaliense, whereby by enemies samainera muntu kuganizidwa kapena kuchepetseredwa mwayi ovota munjira ya masystem zamene inachita tokha create ngati anthu. Therefore, so ndira kuti, do you think or do you have any other ways on how you can help anthu amene amakhala kuti zithunzi zakanika mwinaso ID alibe foti kujambula zinakanika ma fingerprints manena kale aja zinakanika kuti alibiretu ID yo. In other words, mu database ya NRB yo mulibe mfoti ID inakanika. Do you have any ways on how you can assist such citizens to exercise their constitutional rights to vote? Aphiri ndemangano ufunso wanu wamveka bwino kwa basi akuyankheni pa wireless. Zikomo 0886074594 mutha kufunsa funso kapena kupereka ndemanga tindameki komanso NRB. Hello. Mwaswera bwanji? Ndasweranso bwino. Mukutsatira bwino programu iyi? Dzina komanso amene mukuimbira phone. Dzina londa? Bright. Chabwino. Muli ndi funso kapena ndemanga? Chabwino. Tathokoza kwambiri kuchokera kunkhota kotati? Zikomo kwambiri. Zikomo akuyankheni pa wireless tathokoza kwa basi. 0886074594 ndi nambala yathu imeneyo. Hello. Mwaswera bwanji? Chabwino tikunena kuti mukamatiimbira phone mutalekane ndi kanema yanu kapena wireless ndiye kuti timvani bwino lomwe. Tikufuna ndemanga zanu komanso mafunso anu. Tione apa kuti pali ndani. Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndasweranso. Dzina komanso umene mukuimbira phone? Ine Size Mustafa. Size Mustafa kuti kumeneko? Ku Blantyre. Ku Blantyre tatuzani funso kapena ngati muli ndi funso kapena ndemanga? Funso. Funso tionena kuti uno ku Blantyre. Tiye. Hello. Funso. Funso tiye nawo ni funsolo. Funso tionena kuti mene timakalembetsa inafunsidwa mafunso. Funso loyamba linalilonera kuti munachita ku skulu. Lachiwiri linalilonera kuti munayamba malembetsapo. Ndiye ndimafuna ndifunse. Funso la namba 3 linalilonera kuti mutipatse phone number yanu. Ndiye zikugwirizana bwanji pakati pa kulembetsa ndi kuvota? Chabwino ndikubira funso lamveka funso la. Chabwino Mustafa ochokera Blantyre zikomo kwambiri ati? Zikomo. Zikomo akuyankheni pa wireless.
tikutero ndithu zonsezi mpulogalamu imeneyi ya dziwani zakalembera wa voti pomwe tili phase 3 ya kalembera ameneyi mukutitsatira kuchokera pa MBC Radio 1 komanso pa TV imene ya MBC. Tiyambe ndi funso loyambirira koma tiyambe ndi kumeneko la kufufutika kwa kapena kukanika kotuluka chithunzi pa ID. Kuti zimachitika ndithu zikuoneka kuti awa ati akumana nazo zimenezi. Nzotheka ndithu nzotheka kuti chithunzi osatuluka. Okay, ndiyankhe motere kwa aphiri kumchinji. Masinario amene wakumachitika ngakhale kuti ndochepa. Koma chifukwa chimene zikumachitikira kuti mwina munthu chithunzi chisaoneke ndifukwa chakuti mwina munthu uja anajambulitsa kopitirira kamodzi kamene chizungu yake timati duplicate. Ndiye ikakhala duplicate malingana ndi malamulo a ku NRB munthu umayenera kuti ukalembetse kamodzi. Ndipo ngati chiphaso sichikutuluka upite ku NRB ukafunse kapena ukatsate ndondomeko yakuti chiphaso chako mpana chikupeze osati kuti ukalembetse kawiri. Komano ukakalembetsa kachiwiri kachatsopano ndoti system imakugwira kuti duplicate ngati kuti mlandu. Nde ikakugwira chonchija ndi imene kumapangitsa kunena kuti chithunzi chako chisaoneke pompopompo chifukwa makhala kuti ngati kuti wabisidwa ku foda la anthu amilandu ofunika kuti iweyo udzafike kumalo a NRB kuti ukalongosole chifukwa chimene unalembetsera kawiri komanso ukapangitse kunena kuti athe ukakupanga clear mu system muja kuti ukhoza kumapangana access pa services osiyanasiyana kudzera ndi NRB kadi yako ija. So anthu amene analembetsa more than 2 times ndi amene amakhala ndi issues amene wawo. Komabe NRB sikuti asira pompo yayi pamene akuthandizira kumakhala malo akalembera wa MEC. Pali officer amene timati verification officer amene yoyu amathandizira anthu amenewa manjira yonena kuti ikapezeka scenario imene amatumiza information imene jayo ku call center yathu. Ndiye amalowa mu system muja nkumathandizira. So amamuza munthu jamina kuti dikira pambalipa chifukwa chonena kuti akudikira sopano kuti ayankhidwe ku call center kuja kuti aone kuti munthu uja mu system ammasula bwanji so that athe kulembetsa. Komano sizikumatenga nthawi ndithu akadikirira zikumatheka akumalandira yankho kuchokera ku call center akumakhala kuti record ija ayipanga clear mu system and munthu ameneyo akumatha ndithu kulembetsa ukalembera wa vote. Chabo ndikanakonda kuti aphiri aja mwina atikana apatsa mpata foti mwina akungotimvetsera koma atikana apatsa mpata kuti mufunse kuti ngatadalembetsa kawiri kapena kadali koyamba kulembetsa. Chifukwa mukamba masinario ambiri akumachitika kuti duplicate ndi zina zotero. Komano situdziwa kuti mwina mbali ina mwana kuti mumathandiza call center ndi zina zotero ndikhupa kuti akapita pa center ndi nambala ndi kadi yawoyo ali ndikuthekera kuti mutha kuwathandiza. Akhoza kuthandizika kwambiriso. Chabwino. Ndithu. Funso lina sindidziwa linabwera kwa inu Chabwino mwina ndingonena poso pa nkhani ya zithunzi zomwenzi. Ifeyo ngati Malawi Electoral Commission kufika na lerolo kuchokera pamene tinayamba kulemba maina mkaundula wa voti sitinamvepo kuti ena ake anapita ndipo takanika kwa jambula chithunzi. Ndinene kuti nthawi imene tinkapanga kalembera oyeserera uja pilot voter registration zimene zozo zinkachitika zimene zachifukwa chani ikayesa koyamba nkulephera iyeseso kachiwiri kachitatuko ijambule china chilichonse chimene chikuoneka kusogoloko ngati munthu choncho makina athu panopo sizinachitikepo kuti munthu wapita kuti akajambulitse nkupezeka kuti nkhope sikutuluka. Alipo ena amanena nthabwala kuti mwina zimatengera ndi imene kumudzi unatsanzikira kuti unatsanzika akujambule chithunzi ndikutani ndikukanika. Nde anthu ngati amene akuti amauza ta kodi munabwera kukonzeka kuti mudzajambulitsa tapitani mukakonzekere bwino kuti mudzajambulitsa. Koma ifeyo sitinakumane nazo zimene ngati zitachitika mwina tithawepa chimodzimodzi kuti takakonzekani kuti tikujambuleni koma pofika pano palibe vuto linali lonse limene takumana nalo. Ndiyankhe funso lina limene anafunsa a Mustafa ku Blantyre ananena kuti munthu akamalembetsa mukumfunsa mafunso angapo kodi munavotapo nanga skulu munalekeza pati komanso mumawerenga tatipasani phone number kodi phone number ikugwirizana bwanji ndi kulembetsa komanso ndi kuvota. Bungwe la chisankho ndilokonzeka kuti lizitha kuwafikira anthu onse amene alembera mkaundula wa voti. Tikuwafikira pa nkhani iti imafunika nthawi ina kuti titumize mauthenga kwa anthu onse amene anapanga voti
kuti tiwakumbutse kuti tsiku lovota ndi tsiku lakuti komanso tiwauze kuti inuyo mukakhala pa mzere wakuti kapena polling station number chakuti zimenezi kuti ziteke timagwirisira ntchito mafoni ngati amene wawa. Bungwe la chisankho lifuna lidziwe kuti kodi mwa anthu omwe anavota kale amene analembetsa kale kuti panoponso alembetsa ndi angati. Tikaona kuti chiwerengero cha anthu amene analembetsa koyambirira anavotapo koyambirira chikuchepa zimatipasa ifeyo ntchito yenda kuti tithenso kuphunzitsa anthu kuti azindikire kuti kuvota munthu sumavota kamodzi moyo wako wonse. Ndi udindo wako wenda kuti nthawi iliyonse imene kuli chisankho ukapange nawo voti. Chimene timafuna chimenecho. Komanso pamene tifuna tidziwe mwina mange maphunziro anthu tifuna tidziwe kuti mauthenga athu tiwakonze bwanji. Kodi titha kumapanga mauthenga ngati kuti mwina make anthu onse mwina make sanapite ku sukulu koma pali anthu onena kuti anaphunzira atha kumva mauthenga achizungu atha kumva zinthu zina zoti mwina zimaoneka ngati zovuta. Choncho tifuna tidziwe ndithu kuti kodi anthu amene akulembetsa aja maphunziro awo anapanga otani. Komanso ndimija tikumanena kuti tidziwe kuti kodi muli ndi ulumali wina uliwonse atiuze. Tikadziwa ulumali uja tithe kukonzekera kuti kwa amene mwina make ali ndi ulumali oti samatha kuona tiwakonzekere ndi ma ballot papers oti akawathandize pa tsiku limenelo. So chilichonse chimene tikunena pa nthawi zina amatesewo ndipo alipo ena mwina make amayuza braille amatha kuwerenga ndi braille manja so chonsecho chifunika kuti tidziwiretu isanafike tsiku la chisankho. Kuti amene akababwera kuti adzavote timfikire kwa amene tili ndi mabanki tili ndi maakaunti ku banki amatifunsa nambala ya telefoni. Kwa amene timalembetsa ku NRB amatifunsa nambala ya telefoni. Kwambiri kumene timapanga zinthu zosiyana nambala ya telefoni amatifunsa kuti athe kutifikira ngati pangafunike kutero. Mwina tineneso kuti panali funso kuti munthu amene akuyenera kulembetsa mukandira wa voti ndiye khayo amene wakwanitsa zaka 18 nanga zaka 17 nanga uyoti tsiku loti mawa kwasala tikuti 2 days after chisankho akhala kuti akwanitsa zaka 18 amene tinene monenetsa pano kunena kuti munthu yekhayo amene akuyenera kulembetsa mkandira wa voti ndi amene anakwanitsa zaka 18 kapena adzakwanitsa zaka 18 pofika tsiku lotani lovota. Ndikuti apa kunena kuti pa 16 September 2025 adzakwanitsa zaka 18. Koma ngati akukwanitsa zaka 18 kungodutsapo tsiku limodzi kutsogolo amene ndikuti sakuyenera kuloledwa kuti alowe nawo mkandira wa voti. Malire ndi tsiku lovotali. Aliyense amene akwanitsa zaka 18 kapena kunenelera chanchani ndi kuchawa ine ndi kuchawa zimene zikwambire ni kulembetsa titero chabwino and machine athu aja anapangidwa kale set kuchokera pa date limene likupita ku imanena kuti uyu ndi underaged ndithu ndikuti zikwambira ku NRB ngakhale ku NRB akudziwa ino chiphaso chachikuuzani zochita kuti ayi munthu witu wasandithuti akamazati sikumene zakha kuti mwina yesa adakwanitsa zaka 18 chabwino tikutero ndithu mkatikati mwa program imeneyi ya dziwani za kalembera wa voti pa Radio 1 komanso pa TV 1 MBC TV 1 0886074594 tingotenga ndemanga mafunso awiri kena kuti tseke program ifuka nthawi isili mbali yathu mutha kutiimbira foni popereka ndemanga kapena kufunsa funso 0886074594 ndamek komanso a NRB chonde tisafunsane kunyumbako anthu owafunsa ndi amenewa. Hello ayi amene watithawa tuone kuti pali ndani apa. Hello mwaswera bwanji? Talikirana ndi wireless yanu kapena tsekani wireless yanu? Ndaswera tikudziweni komanso umene mukuimbira foni. Chabwino muli ndi funso kuchokera kwa Kameza kumeneko? Chabwino.
ndikhulupirira kuti amenewo atsekulanso wireless tukamba kuti mukamatimbira chonde talekana ndi wireless yanu kapena tsekani wireless kuti tithe kumvana bwino lomwe. ndemanga nzambiri anthu ofuna kufunsa mafunso ngochuluka zedi, tungofuna ndemanga ziwiri kapena mafunso awiri kenako titseke program yathu 0886 074 594. Hello. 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 Mwaswera bwanji? Ndaswera, mutakwezako mawu. Pamene kuti ukumvani dzina komanso umene mukuimbira foni. Kwa manje muli ndi funso kapena ndemanga? Okay. Mutabweresanso funsolo sindidziwa ngati mwamva atung'ani. Ayi silinaveke bwino abwerezenso. Chabwino atithawa amene kuchokera kwa manje. Hello. Hello. Mwaswera bwanji mama? Ndaswera, mwaswera bwanji. Ndasweranso tikudziweni dzina komanso amene mukuimbira foni. Leo ni mai na manda. Kuti kumeneko? Kolongo. Chabwino. Muli ndemanga kapena funso? Ndemanga ambiri ena anafusa ko funso lokuzana ndi information imene akumafusa bantu amene ndikukota. Already my misconceptions when I mean now, ndiyandikire kwambiri kupata clarification yawo mbena kutokozerera kuti zithandiza bwanji. Kuba ena mwina kugomba amafuna phone number akumafusa kuizizi. Lepo bikulitekesera ena zobera zisanzo zani panopa china chili chosanga kungwekeka mmalinga yola kwika. Zote zilizozozele pindu zidoneka ngati kuti zote evuta zimvekese ndizovuta kumabe apapa calculation imene atipatsaza ndikudera kuti antambira amene akumtera atizanayo kwambiri. Chabwino. Nditsudi. Ine mama tathokoza kwambiri madzulo pambana ati. Zikomo kwambiri. Zikomo imene dali ndemanga mwina tingoona funso limodzi kena kuti tseke programu iyi. Hello. Hello. Mwaswera bwanji baba? Ndaswera kuno karibu ndine kaona Brian kutoka kwa kameza kuja. Funso wanga ndoti. Kama imenda tumaka rebelsa musa. Ewa? Mukuveka tiye. Kabi. Imenda tumaka rebelsa hata bote siore besaija. Amatipasa kativiti. Kamini kata chikadizile ukaonesa matipasa ya vota aija. Ndiye kusanga nona kuti katikiti kamika kataika. Sikulo tsaule kuvota tikazachita. Kulembetsa maka kapena kuvota. Sikulo vota alusono. Chabwino. Katikiti katibana wale basa hasta bote sio sia yori besaija. Kuzisunge sikulo vota ndio kwa ndeka onisi. Katitaika. Ndiye katateka jojo sikulo kwa noni za vote. Zaba ngabanzi ndizo kuti zakavote kapena aiso. Brian tathokoza kwambiri funso lanu lomveka kwa basi. Ziko madzulo pambana kwa kameza. Ndikhulupirira ndi funso lomaliza limene malifunitsitsa kwambiri ndikhulupirira nthawi samamveka bwino lomwe. Muliyankhiretu limene abota kukhala kutseka kwanunso kumeneko tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Ifeyo ngati abungwe la chisankho momwe nalongosola kuti tili ndi ndondomeko zingapo zimene tikuchita panopo tikupanga kalembera. Pamene tikupanga kalembera tikupereka ka certificate ka voter registration certificate kamene tikubanenetsa kuti kasungeni pabwino. Koma zimachitika ndithu kuti nthawi zina ka certificate kajakatani katayika. Kutsogoloku tidzakhala ndi ndondomeko ina yolola anthu kuti mwina mwake akapange transfer komanso akatsimikize mayina awo mkaundula wa voti. Ngati kangatayike pakati pa lero mpaka na nthawi imene tidzapange kutsimikiza mayina mkaundula wa voti. Pa nthawi yokatsimikiza mayina mkaundula wa voti muli ndi mwayi wokapempha kuti akupangireni print karisiti kena. Komanso katapezeka kuti katayika kachiwirika kamene mwalandiraka andi tsiku la voti lafika
musakakhale ku nyumbayi kunena kuti karisiti kanga kanatayika ayi zapiteni kumene kuchako chimene mukufunika 1 mudzatenge national ID yanu ngati muli nayo mudzatenge komanso inuyo chifukwa chona kuti mmene malembesa muja Brian tinakujambulani nkhope yanu titinayo mukadzafika kumene kuchako uzanena kuti ineyo ndine Brian nalembesa pa center panopo pakameza pano tidzayang'ana mkaundula wa voti kuti kodi a Brian idi alipo makina ajano amenewo kuba chimene chino chipepala sopano tidzayang'ana mchipepala kuti kodi tiyang'ane tiwapeze tikapeza kuti alimo odiwo nkhope yawo ilipo angakhale certificate yawo inatayika tidzavomereza kuti apange chani apange voti so palibe nkhawa zimene anthu ayina kukhala nazo yani wina aliyense ndithu ali ndi mwayi ukangolembetsa karisiti kako ka certificate katayike zabwereni pa tsiku lovota mudzathandizidwa kuti mponye vota koma suka anthu apaidala ayi chimenecho ndeti kulimbikitsa sikuti tidzayire dala iya kulipo ngokasiya pali ponse zoonadi chabwino yako tandakuthokozani kwambiri kumene konso kutseka kwanu kapena pali mawu ina onjezera mawu 30 seconds mawu ndi awiri wokha timangofuna kulimbikitsa amalawi chonde tiyeni tipite ndithu tikalembetse azisogoleri a dziko lino akale ena amene akupanga besevu atisonyeza kale chitsanzo chabwino pokalembetsa kulembetsa ndi udindo wanu mukalembetsa mudzatha kuvota mukalembetsa mudzatha kupikisana nawo mukalembetsa mutithandiza ife kuti tikonzekere chisankho chimene chikuti zonse zizayende bwino zikomo kwambiri tung'ande 30 seconds zikomo kwambiri apa ndingofuna ndatsimikiza Malawi kunena kuti amene tilibe ID ya physical koma tinalembetsa mukaundula wa NRB tipite pamalo pamene akulembetsa azachisankho tipeza verification officer wa NRB amene tikamupatsa mayina athu kamene tikamupatsa fomu yathu imene tinalembetsera atithandizira kunena kuti feyo atitutse chiphaso chakuti kamene titi kalisiti kokuti titha kukwaniritsa kukalembetsa kumeke komanso tofunanso kupima kwa minister analembetse koma afuna ati akavota sanalowe mkaundula wa NRB tili ndi masenta zambirimbiri amene tasegula panopo amene ali nearest masenta amene akulembetsera zokuvota mukhoza kupita kukajabulisa mwachangu so that record yanu ipange process mwachangu mu system kena komana ndi ID kuti mukathe kulembetsa vote tathokoza kwambiri kumeke ndikhulupirira amene akhowa chikulire ndikuti basa atseka zonse amene tinali ndi achiyamike tung'ande kuchokera ku NRB Hastings Bota amene ndithu ndi director of electoral services kumeke komanso Esime amene chisepeya amene ndi regional elections manager chigawo chapakati tathokoza kwambiri pokhala nafe madzulo ano zikomo kwambiri pamene ponso ndiye kuti mpamapeto a program yathu ya tsiku lalero yati dziwe makamaka dziwani zakalembera wa voti mumatitsatira kuchokera pa Radio 1 komanso MBC TV 1 ine ndi Emmanuel Chikonso phase 3 yayamba chofunikira kalembetseni zikuchitika ku Lilongwe district komanso Site Mangochi Mwanza Nsanje Chikwawa komanso Mzimba North pitani isakuphonyeni kalembetseni tsalani bwino ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndiyachinsisi sindilengeza voti yanga. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Leo mwe ndugu pwetekani. Karibu. Let's go mzee. Karibu. Karibu. Amwali, karibu. Hey, Magai. Memo, karibu. Karibu.
Stay connected and share love this festive season with Go TV. Go TV. Love it.